Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji syukur kembali senantiasa selalu kita panjatkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di sini tentunya tidak lepas daripada kuasa Allah dan kehendaknya Allah. Juga salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, sahabat dan orang-orang yang mengikuti langkah jejak beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Malam ini kita masuk kepada sifat yang ke-11, masih pada sifat ma'ani. Jadi sifat-sifat Allah yang 20 ini terbagi kepada 4. Yang pertama sifat nafsiyah yaitu wujud, terus sifat salabiyah, qidam, baqa, qiyamuhu ta'ala binafsih, qiyamuhu ta'ala qidam, wujud qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat. Itu sifat salabiyah. Yang sifat salabiyah ini hanya wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak ada hubungannya dengan makhluk, tidak ada hubungannya dengan ciptaannya. Malam ini kita masih membahas di dalam sifat yang ketiga daripada yang 20, bagian yang ketiga yaitu sifat ma'ani. Yang sifat ma'ani ini ada hubungan dengan ciptaannya, dengan segala yang mungkin. Artinya dita'alluq. Ta'alluq itu artinya sifat, tuntut sifat akan pekerjaan, tuntut sifat akan pekerjaan. Jadi sifat ma'ani ini ada hubungannya dengan ciptaan Allah, ada hubungannya dengan makhluk. Itu sifat ma'ani. Kalaunya sifat salabiyah tidak ada hubungan dengan makhluk. Salabiyah itu misalnya sifat salabiyah qidam, kada hubungannya dengan makhluk. Baqa kada hubungannya dengan makhluk. Artinya Allah Ta'ala bersifat sidin itu bersifat kekal, kada hubungannya dengan makhluk. Artinya makhluk itu kada kekal. Kalaunya sifat ma'ani ada hubungan dengan makhluk, ta'alluq ya. Artinya Allah Ta'ala bersifat dari awal sifat ma'ani bersifat kudrat, kuasa, iradah, berkehendak. Makhluk diberi, dianugerahi kuasa juga dan berkehendak, bersifat juga. Allah makhluk ada juga bersifat itu. Cuman kuasanya makhluk
kehendaknya makhluk itu atas kuasa Allah dan kehendaknya Allah. Nah, jadi ada hubungannya dengan nang segala nang mungkin, segala ciptaan Allah. Misalnya kayak apalah ta'ala. Misalnya nih bulan apa hari malam gelap lah, hari malam nang gelap tah. Jadi kita ini kada bisa melihat rumah kita pun kita kada bisa melihat warna-warni hijau, merah, putih itu kada bisa terlihat. Nah, kada bisa terlihat olehnya gelap. Lalu misalnya ada lampu atau sintar, nah, maka terlihatlah nang warna-warni hijau, putih, hitam dan segala keindahannya. Nah, itu contohnya ta'alluq. Jadi kita ini kuasa kita, kehendak kita itu atas kuasa Allah, atas kehendak Allah. Nang ada hubungannya dengan makhluk. Jadi malam ini kita membahas kemarin hayat. Malam ini masuk kepada sifat nang ke-11 yaitu sama'. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa ulumihi fi darini amin. Di sini musannif berkata sama' artinya mendengar Allah Ta'ala. Lawannya somam, artinya tuli. Mustahil ia tuli, wajib Allah Ta'ala itu mendengar. Dalil Qur'annya, dalil naqlinya, laqad sami'allah, artinya sesungguhnya telah mendengar oleh Allah Ta'ala. Jadi bagi orang yang sudah beriman dan sudah yakin bahwasanya inya tadi wajib meyakini, mengimani bagi orang muslim yang sudah baligh berakal, mengimani bahwasanya Allah itu mendengar, yang sudah balik berakal, baik itu laki-laki maupun perempuan, wajib inya mengimani bahwasanya Allah itu mendengar. Baik itu suara atau yang tidak bersuara, semua didengar oleh Allah. Nang ada suaranya atau nang tidak ada suaranya, semuanya didengar oleh Allah. Nang jauh, nang dekat, semuanya didengar oleh Allah dengan jelas. Tidak ada perbedaan bagi Allah, baik itu nang jauh, nang dekat, nang ada suaranya atau nang tidak ada suaranya, semuanya didengar oleh Allah. Pendengaran Allah tidak hanya suara, geritik hati makhluk, geritik hati kita ini didengar oleh Allah. Jadi Allah didengar oleh Allah bukan hanya suara, yang tidak ada suaranya seperti geritik di dalam hati, itu pun tidak lepas daripada pendengaran Allah.
Jadi pendengaran Allah tidak terbatas. Lain halnya kita, yalah. Pendengaran Allah tidak memakai alat dan tidak berhajat kepada alat. Kalaunya kita, pendengaran kita memakai alat. Apa alat kita? Apa yang membuat kita mendengar itu? Artinya kita ini memakai alat telinga. Inilah apa? Gendang telinga kah? Daun telinga. Amunnya kadedat gendang telinga ini kita kadang mendengar. Jadi Allah, pendengaran Allah tidak memakai alat dan tidak berhajat kepada alat. Lain halnya manusia, lain halnya kita. Kalaunya kita nang dekat bisa kita dengar, nang jauh kita tidak bisa mendengar. Pendengaran kita yang hanya yang ada suara atau bunyi, itu pendengaran kita. Kalau pendengaran Allah, baik itu nang bersuara atau berbunyi dan tidak ada suaranya pun didengar oleh Allah. Kita ini mendengar berhajat dengan telinga. Itu pun yang ada suaranya saja. Amunnya nang tidak ada suaranya, kita tidak mendengarnya. Kita mendengar yang dekat saja, nang jauh kita tidak bisa mendengarnya. Allah mendengar atas segala nang ada, atas segala nang mewujud. Apa saja di alam semesta ini, baik nang bersuara atau nang tidak bersuara, semuanya didengar oleh Allah. Lain kita gimit saja, misalnya pengumuman anu kaum di masjid, yalah, ada tuh suaranya, kada jelas kita mendengar, yalah, kada jelas, gimit aja tuh lantaran jauh. Itu kita. Kalau kita mendengar apa yang kita bisa dengar itu aja. Apa yang kita bisa dengar? Itu pun yang kita kawan dengar. Seperti suara tadi atau bunyi. Yang tidak bersuara kita tidak bisa mendengarnya. Misalnya ada 3 orang yang berbicara, ada 3 orang yang berpandir, maka kita bisa mendengarnya hanya 1 orang. Yalah, 1 orang aja yang kalau kita dengar, nang 2-nya itu kadang mendengar kita. Apalagi banyak. Misalnya nyaring 2 nih, misalnya ulun berpandir, buhan pian adan berpandir, maka buhan pian itu kada kau mendengari ulun, artinya buhan pian kada kau mencerna apa nang ulun pandir. Padahal ulun lebih nyaring itu sudah. Jadi misalnya ada orang 3, orang 2, kita di berpandiran, kita kada kau mendengari menang berdua saja, seikung aja kita kawa yang kita dengari. Kalau pendengaran Allah lah, apa saja nang di alam semesta ini, nang ada suaranya ataupun tidak ada suaranya, seluruhnya semesta sekalian alam ini didengar oleh Allah. Didengar oleh Allah. Bertiga aja berpandir kada kawa kita mendengari ketiganya. Mesti kita memilih salah satunya. Itu pendengaran kita, artinya pendengaran kita terbatas. Pendengaran Allah tidak terbatas.
sama Allah. Kalau pendengaran Allah, semua makhluk di atas muka bumi ini Allah dapat mendengar. Baik itu yang qadim maupun yang muhaddas, semuanya didengar oleh Allah. Nang qadim, nang artinya nang qadim itu nang tidak ada permulaannya dan tidak ada kesudahannya. Tuh qadim ngaranna lah nang tidak ada awal dan akhir. Tuh qadim ngaranna. Atau adapun muhaddas, muhaddas itu ada awalnya dan ada akhirnya, artinya dicipta. Semuanya didengar oleh Allah. Misalnya sebelum Allah mencipta segala sesuatu, apa yang Allah dengar? Allah mendengar dengan kalamnya. Allah mendengar dengan kalamnya. Belum ada dunia, apa yang didengar oleh Allah? Yaitu kalamnya. Allah mendengar. Jadi apabila kita sudah meyakini bahwa segala sesuatu tidak lepas daripada pendengaran Allah, maka hendaknya kita memelihara daripada ucapan-ucapan kita daripada nang tercela. Hati kita pelihara daripada ada tergelitik nang tercela, karena kita sudah yakin bahwasanya semuanya itu didengar oleh Allah. Bila kita sudah yakin bahwasanya Allah itu mendengar, baik itu nang terucap daripada lisan kita, sampai-sampai geritik di dalam hati kita didengar oleh Allah, maka hendaknya kita memelihara daripada perkataan-perkataan yang diharamkan oleh Allah, yang tercela. Perkataan seperti apa? Misalnya perkataan yang tercela, misalnya seperti gibah, menggibah orang. Gibah itu, arti gibah itu orang itu benar melakukan misalnya perbuatan yang tercela, perbuatan maksiat, bujurnya nih mengerjakan itu, lalu kita pander di belakang orang itu tadi. Apabila inya tadi itu kada senang bahwasanya inya kita bicarakan, inya tadi kita pander, maka itu hukumnya gibah, padahal bujur. Artinya kita memandir lawan seseorang di belakang inya. Bila inya itu mendengar, inya itu tahu, inya kada senang, itu hukumnya gibah. Itu suatu perbuatan yang tercela, yang diharamkan oleh Allah. Misalnya orang seberang sini berjalan menyeberang sana ke seberang sana, Imbah itu melihat di binian cantik, di binian bungas, pakai kerudung baju muslim. Jadi ujar seorang laki-laki tadi, orang pujon seberang nih,
berdua lawan kawannya. Ikam tahu kada? Inya tuh dulu apa? PSK. Ya orang Banjar Lahong. Tahu kada? Inya tuh Lahong. PSK. Bukan komplek. Jujur kawan saya ikongnya tadi. Di mana ikam tahu? Bahari jer langgananku. Bahari jer langgananku. Nyata tahu. Kada sadar ya tadi lah. Gawat nih. Jadi jar kawan di mana ikam tahu bahwasanya inya tuh padahal udah pakaiannya berkerudung. Lah, baju muslim rapi sudah tertutup aurat. Lalu ujar nang orang seberang tadi menekawannya, kamu tahu ada? Inya tuh dulu PSK Lahong, tuh bukan di atas itu. Jadi jar kawan tadi di mana ikam tahu? Maka inya tuh pakaian tertutup. Yalah, pakaian muslimah. Sekada mungkin. Ai jar, dulu langgananku itu jar. Hah? Kada sadarnya bahwasanya seorang membuka aib seorang ya kada sadar. Ini gibah hukumnya nih. Walaupun itu bujur. Bibinian tadi PSK asalnya gibah. Misalnya lagi orang itu misalnya mencuri. Lah, mencuri orang tadi. Lalu kita sambat. Orangnya kededa. Si Fulan itu si A itu semalam nang ambil itu apakah? Misalnya nang ambil sandal si Ano tuh si A tuh orangnya aku melihat. Aku melihat. Padahal ini benar, bujur bahwa si A itu nang ambil sandal itu benar. Tapi inya tadi seandainya inya tuh mendengar mestinya kada suka disambat inya maling. Itu hukumnya gibah. Amun inya nang kada bujur pang, kada bujur, nang kada bujur nih. Sekadar menyangka, apalah pejurang wahini hokkah lah kita pandir, tuh ngarannya fitnah. Misalnya ada pejabat atau pembakal kades hanya sekian bulan menjabat kades tadi, beli mobil kades hanya sekian bulan menjabat beli mobil sudah. Jadi ujar nang si Fulan ini misalnya bepandir di warung atau di teras pelataran tujar kades nokan mobil pasti tujar duit kena hasil korupsi. Padahal kebenarannya kada tahu. Nah, padahal si kades tadi misalnya sidin menukar mobil ada dapat warisan tanah, dijual sidin tanah tadi tukarakan sidin ke mobil. Ada orang kampung ini, masyarakat ini menuduh sidin itu hasil korupsi itu jadi. Di mana jalannya dapat duit menukar mobil, amun kada hasil korupsi. Hah? Itu ngarannya fitnah. Itu sifat nang tercela, sifat nang diharamkan oleh Allah. Fitnah namanya. Misalnya bujur juga, kades tadi korupsi. Lalu kita tahu nih, memang fakta sidin korupsi misal. Tukarakan sidin ke mobil, diulahkan sidin ke rumah. Fakta inilah, datanya ada, keluarnya duit, inilah fakta nih. Imbah itu lalu kita buka di hadapan kadesnya, misalnya kades, ampun maaf belum ada kades, di hadapan kadesnya, di warung kah, di manakah, di kantor kah, orang banyak yang menyaksikan. Lalu kita sambat itu bahwasanya kades ini nukar mobil tuh hasil daripada korupsi, walaupun itu bujur.
maka itu dihukumkan apa? Mencaci ngarannya. Mencaci maki. Jadi nang semuanya itu, nang gibah, nang fitnah, nang mencaci maki, itu adalah sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang diharamkan oleh Allah. Nah, itu hati-hati kita. Nah, ibu-ibu nih, yalah biasanya nang ketujuh ngorumpi, hati-hati bola, mengorumpi. Aku jar kada menggibah orang, si anu tuh nang menggibah, cuma pian mendengar, bu ay, sama aja, misalnya pian tahu dah, kawan kita nih nah ketujuh menggibah orang. Mbah tuh pian ketujuh juga mendengarkan, sama hukumnya. Seandainya kada nang mendengarkan, ini kada menggibah orang. Jadi nang bapandir, nang memandir, nang menggibah, lawan nang mendengarkan sama. Jadi misalnya sudah tahu dah kawan ketujuh menggibah orang, ketujuh memfitnah orang, ketujuh mencaci orang, tinggalkan. Tinggalkan. Nah, ini banyak bandarnya. Maka bilanya kada menyambati orang, kada menggibah orang, rasanya kayak apa ya? Gatal, lidah, awak sakitan, kemahiran sudah. Gatal, lidah nih, bibir nih gatal, mau menggibah orang ada sehari ini. Jadi amalan sudah. Lah hati-hati. Jadi misalnya ada kawan yang ketujuh menggibah, memfitnah orang, tinggalkan. Pada hari kiamat di yaumil mahsyar, himung datang membawa kebaikan, membawa pahala banyak, kanal-kanal membawa pahala, himung banyak isian kebaikan. Seketika ditimbang, dihisap, berhitung, ternyata semuaan kebaikannya habis. Kemana habisnya? Semuaan kebaikannya nang ganal-ganal tadi, nang besar, nang begitu banyak tadi, diberikan kepada orang nang digibahnya, diberikan kepada orang nang difitnahnya, diberikan kepada orang nang dicacinya. Masih belum habis lagi. Banyak masih musuhnya nang menuntut kepadanya, olehnya kebanyakan nang digibah, nang difitnah, nang dicacinya itu tadi, nang dizaliminya. Masih banyak lagi, kada cukup kebaikan nang ganal nang banyak tadi membayarinya. Maka semua kejahatan orang nang dicaci makinya tadi, orang nang digibahnya tadi, orang nang difitnahnya tadi, dijulung lawan inya. Kebaikan habis sudah, akibat gibah tadi, akibat fitnah tadi, akibat mencaci tadi, akibat berbuat zalim tadi kepada makhluk. Maka dosa-dosa orang nang dicacinya, dosa-dosa orang nang digibahnya, orang nang difitnahnya, dijulung lawan inya. Akhirnya inya tadi dicaburkan oleh Allah ke dalam api neraka. Ini kisah orang banyak nih kebaikan. Bagaimana kebaikan misalnya sudah ada banyak. Yalah, beribadah pengoler. Yalah, bersedekah. Kada mau menggibah ketujuh benar, memfitnah ketujuh benar, mencaci ketujuh benar. Kayak apa nasib? Ini orang nang kisah banyak ibadah sudah. Allah mendengar akan segala suara ataupun yang tidak ada suaranya. Allah mendengar apa yang kita katakan walaupun di dalam hati.
Apabila kita sudah yakin bahwasanya segala sesuatu tidak lepas daripada pendengaran Allah, maka hendaknya kita memelihara daripada lisan anggota batang tubuh kita, hati kita, daripada perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah, perbuatan-perbuatan yang tercela. Jadi hati-hati kita lah. Ya banyak. Kadang kita memang kada kawa kita ini kada memandir orang. Kawa kita kada menggibah, tapi kawan. Yalah. Jadi kawan yang ketujuh menggibah itu tinggalkan. Yalah. Makanya kawan ini pian mempengaruhi benar. Berpengaruh, lingkungan itu berpengaruh benar. Jadi kayak apa kita mengatasinya? Kita tahu sudahlah bahwasanya tadi nang menggibah lawan mendengar sama aja. Ya, sudah tinggalkan. Marah dipadahkannya sombong kata sarah. Lawan kita meninggalkan itu, kita ini menjaga akan inya. Seandainya kita ini ada di situ, nya menggibah terus. Akibat kita tinggalkannya apa? Menggibah orang. Yalah. Banyak ada tahu. Kita meninggalkan sebenarnya kita memeliharakan inya, menjaga inya supaya jangan menggibah lagi. Masa ada ya jam anak menanggapinya kayak apakah? Yalah. Allah Maha mendengar. Jangankan kita berpandir nang haram, berbicara nang sia-sia pun ada akibatnya, walaupun itu tidak diharamkan. Berpandir nang sia-sia ada akibatnya. Ada juga guru padilahnya berpandir nang sia-sia. Ada jadi guru sekumpul, walaupun itu kada diharamkan, tapi berpandir nang sia-sia. Artinya nang kada menguntungkan toh, untuk dunianya aja kada menguntungkan, apalagi akhirat sia-sia ngadanya. Itu pun ujar abah guru sekumpul ada juga padilahnya nang insiden. Apa padilahnya pandir nang sia-sia itu? Pertama, orang tadi inya akan mendapatkan apa jar panggaringan awak nih bepanyakitan. Itu akibat ketujuh bepandir nang sia-sia. Awaknya bepanyakitan, panggaringan. Nang kada diharamkan tah panggaringan itu nang pertama. Nang kedua, orang nang katujuh bepandir sia-sia inya tadi akan mendapatkan malas di dalam beribadah. Yang ketiga, hatinya pengarasan. Orang nang ketujuh bepandir sia-sia, hatinya pengarasan. Padahal tahu wae sudah bahwa ini itu salah, pekerjaan salah, dinasihati karasnya. Kita mati jadi kada sekubur juga, kekerasan hati tah. Orang jangan tersalah pian, kada sarah aku wae, kita mati kada sekubur. Karasnya hati. Ikam-ikam apa-apa. Nang terakhir, akibat daripada ketujuh bepandir nang sia-sia ini tentunya banyak kita nang tidak kehendaki.
untuk perkara dunianya, yaitu sendat di dalam usahanya, rezekinya tuh sendat. Nah, maka kita berusaha hendak lancar lah, hendak mudah nih rezeki. Kita kada sadar ketujuh bepandir nang sia-sia itu mencegah menyandarkan rezeki datang kepada kita. Jadi yang pertama tadi apa? Awaknya nih, badannya berpenyakitan. Yang kedua, ini tadi malas di dalam beribadah. Yang ketiga, hatinya pangarasan. Yang keempat, rezekinya sendat. Tuh, daripada akibat. Ketujuh, bepandir nang sia-sia, nang tidak menguntungkan dunia, terlebih-lebih lagi akhirat. Nah, jadi bagus kumpul, ada padilahnya juga nangai bepandir sia-sia aja sih. Jadi Allah Maha mendengar atas segala sesuatu, baik itu nang ada suaranya ataupun nang tidak ada suaranya. Jadi kita ini ada juga Allah kuasa dan menghendaki, lalu sidin berkehendak bahwasanya makhluk itu ada nang diwajibkan sidin, makhluk itu nang wajib bagi makhluk nang mendengar, ada nang diwajibkan bagi makhluk wajib mendengar akan suaranya, ada nang diwajibkan oleh Allah. Di antaranya ketika kita sembahyang itu wajib telinga kita ini mendengar waktunya, di mana ketika kita hendak mengangkat ketika kita mengucap takbiratul ihram itu wajib telinga ini mendengar. Nah, misalnya usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Allahu akbar itu nah wajib telinga dimendengar lah. Ini rukun. Wajib telinga ini mendengar ketika mengangkat tangan mengucap takbiratul ihram, Allahu akbar. Wajib telinga itu mendengar. Yang kedua, wajib telinga kita ini mendengar akan suara kita ketika kita membaca di dalam sembahyang, membaca Fatihah. Wajib mendengar telinga. Jangan sembahyang dalam hati. Allah. Jadi Fatihah itu Pak Ai Bu Ai di dalam sembahyang wajib telinga kita ini mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana asa mendengar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Telinga ini mendengar Fatihah. Wajib telinga kita mendengar. Yang ketiga ketika tasyahud akhir, tahiyat akhir, at-tahiyyat mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai situ wajib telinga ini mendengar. Waktu ketika tahiyat akhir wajib telinga ini mendengar. Ketika sembahyang nang keempat wajib telinga kita mendengar ketika salam pertama, assalamualaikum warahmatullah. Salam pertama kan yang kedua itu sunnah juga lah, wajib salam pertama tuh telinga ini mendengar assalamualaikum warahmatullah. Mbahnya dan hati kan bapak yang kedua apa yang pertama yang wajib ini dalam sembahyang nih. Jadi pertama tadi apa yang wajib telinga kita mendengar akan suara kita. Yang pertama ketika takbiratul ihram, Allahu akbar. Lah Allahu akbar, jangan Allah akbar, salah. Apalagi Allahu akbar, salah. Atau Allah dalam hati, jangan. Allahu akbar, wajib telinga mendengar. Telinga sunnahnya bisa ya kita mendengar. Allahu akbar, yalah. Allahu akbar, yalah. Pada nangsanya nyari kan, Allahu akbar ya, kasihan orang diga tajuk-tajud kira. Kau aja deh, kita mau ukurnya kau aja. Allahu akbar. Lah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Telinga. Jadi pertama takbiratul ihram. Yang kedua ketika membaca suratul Fatihah. Yang ketiga ketika tasyahud akhir, tahiyat akhir. Yang keempat ketika salam yang pertama, wajib telinga kita mendengar. Ya, itu Allah yang menghendaki kita. Jadi kita tadi sudah yakin bahwasanya semuanya itu didengar Allah. Tidak ada yang lepas daripada pendengaran Allah. Kalau pendengaran kita terbatas, nang jauh kita kada bisa mendengar. Dan kita mendengar berhajat akan alat. Ya tadi akan gendang telinga, kuping ini. Berhajat kalau. Jadi Allah mendengar tidak pakai kuping. Kalau pangkina ada be'tiqad di dalam hati, kayak apa kata telinga Allah aja. Konol benar sako tasalah. Lah Allah mendengar dengan pendengarannya, bukan pakai kuping. Kita ini mendengar membutuhkan alat, tapi bukan alat ini yang mendengar. Lah bukan telinga ini yang mendengar. Memang kita membutuhkan alat, tapi bukan telinga yang mendengar. Amun telinga ini yang mendengar, kita potong telinganya andak di situ, di kiau kira mendengar lah. Dipadahkan telinga yang mendengar. Lah, cuman kita butuh ini. Cuma bukan telinga ini yang mendengar. Contoh amun telinga yang mendengar orang mati, telinganya masih normal, mendengarlah ya di kiau, kada. Jadi kita ini mendengar. Kayak ini aja nah, kisah nang apa tadi? Ta'alluq tadi. Jadi ulun sempurnakan aja. Mendengarnya kita didengarkan oleh Allah. Lah. Kawa kita kan kuasa nih, artinya kawanya kita itu dikawakan Allah. Kehendak kita dikehendaki Allah. Jadi apa saja tidak lepas daripada Allah. Ta'alluq kepada Allah tadi. Apa saja berjalan dijalankan Allah. Berbicara berpandir dipandirkan Allah. Melihat dilihatkan oleh Allah. Nah, sudah kita beriman bahwasanya semuanya itu
daripada Allah, tidak lepas daripada Allah. Maka itu tadi, hati-hati kita daripada perbuatan-perbuatan tercela, di antaranya berbicara nang tercela, nang diharamkan oleh Allah. Beriman sudah kita bahwasanya Allah mendengar. Amun kayak itu aja Allah mendengar itu kada usah lagi kita nih berpinta-pinta atau berdoa. Tuhan tahu wae dah dan di dalam hati kan. Allah. Dalam hati aja nih. Ulun tak duit. Ulun tak emas. Harus lagi berdoa nang kayak itu. Salah pula. Yalah, salah pulang. Atau berdoa pokok ciak berhemat nyaring-nyaring. Ya Allah, berikan emas. Pernah di zaman Rasulullah, sahabat berdoa dengan suara nang keras, ditagur oleh Rasulullah. Yalah. Artinya jangan bersuara keras, pelankan suaramu. Bahwasanya Allah Maha mendengar. Jadi kita berdoa minta lawan Allah. Artinya kita itu ubudiyah kita. Artinya kita ini bujur-bujur hamba nang berhajat lawan Allah. Berdoa juga jangan kada berdoa. Berdoa minta lawan Allah. Jangan beranggapan Allah tahu wae sudah mendengar ai, masa berdoaan. Ya. Berdoa. Dan berdoa, kabulnya doa itu ada syarat adab di dalam berdoa, syarat-syarat dan adab di dalam berdoa. Amun doa semua doa kita tuh hendak dikabulkan oleh Allah, ada syaratnya. Yang pertama di antara syarat di dalam berdoa, doa yang dikabulkan oleh Allah, adab-adab di dalam berdoa, kita itu sadar diri. Sadar diri. Berdoa tuh harus sadar. Jangan kada sadar. Adalah orang berdoa kada sadar ya. Ada. Kada sadar berdoa. Pertama dulu kita harus sadar diri. Ya. Bahwasanya aku nih hamba. Ya. Nang kada bisa apa-apa. Nang bergantung kepada Allah. Sadar diri. Jangan kada sadar. Artinya bertauhid tah. Yalah. Sadar diri. Nyorong nang kada bertauhid kan kada sadar nang diri. Ya jir ulun semalam apa? Sesat di hari siang dah. Itu orang kada bertauhid. Sesat di hari siang kada sadar. Kada sadar diri. Di antaranya lagi syarat adab di dalam berdoa, kita nih bertaubat lawan Allah atas segala dosa-dosa kita. Yalah. Embah itu apa? Kita memelihara daripada makan, minum, pakaian daripada nang haram. Mohon hendak dikabulkan oleh Allah doa. Embah itu apa lagi? Jadi memuji kepada Allah. Nah, biasanya orang berdoa ya kalau alhamdulillah rabbil alamin. Memuji kepada Allah. Anak tuh ya kalau anak minta duit, wan abahnya, wan kuitannya. Ulun ni bahaya anak pian. Inggih, ulun ni kada ada usaha, kada ada pencaharian, mau kada pian nang memberi duit. Kada ada nang memberi. Pian ni kuitan ulun sayang lawan pian. Wah, memuji-muji benon kuitan. Wah, yalah. Kira-kira diberi sidin lah duit. Mun ada duitnya diberi sidin. Alah, terpuji dulu. Hanya berpinta-pinta. Mbah itu pulang apa? Syarat berdoa tadi supaya dijabah oleh Allah.
jangan tertinggal akan salawat. Yalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yalah wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad ya. Diakhiri pun dengan salawat. Paling kada tuh kada di awal di akhir barang. Jangan ditinggal salawat. Mun ujar abah guru bila berdoa itu tak tinggal salawat ditolak oleh Allah. Tak tinggal salawat. Mahal sidin apa sidin kada pintar sidin. Orang sidin bungol dia berdoa tak tinggal salawat. Pasti kada pintar. Kada alim atau kada berilmu. Kada kawa ditinggal salawat hendak dikabulkan oleh Allah. Kita ini kadang berpinta-pinta kayak pahendak kabul, yalah, kayak pahendak zahir, didengar oleh Allah, didengar saja. Doa itu semua doa didengar oleh Allah. Cuma kada zahir doa tadi tah. Kita merasa berisi masih ya tadi kada sadar diri, merasa berisi masih kita nang kuat, kita nang hebat, kita nang pintar. Ya, jadi Tuhan urus ikam seorang kita. Yalah, kada sadar diri. Ujar almarhum Abah Guru Ramli, doa nang kabul itu ujar sidin nakai doa terjepit, orang nang terjepit tapalipit sini nyambut gitu kan, doa nang tapalipit sidin itu doa tuh langsung dikabulkan, diijabah oleh Allah. Doa orang nang tapalipit terjepit, misalnya kita nih garing sakit, tangan sebelah sini kasih empos, kata kau bapak apa nih, jangankan hendak berjalan, bangun aja kada bisa, sakit. Nah, lalu kita minta lawan, misalnya lawan abah nih, bah ulun hendak makan apa misalnya anggur, langsung dicariakan sidin. Imbah datang anggurnya pulang, hidin melihat kita ini jangankan hendak bangun, menggarap tangannya kada kawa, disuapi sidin. Ulun ini bahaya hendak makan anggur, maka kada kawa menggarap tangan, suapi sidin. Yalah. Sidin tahu anak ni kada kau apa-apa, dalam keadaan sakit tapalipit. Coba amun kita sehat aja, bah tukarakan anggur, suapi ulun, setempeleng sidin. Yalah, pagalangan ganalnya sidin gini, ya kalah buka berjalan laju pada aku, tukar seorang sana. Itu juga tuh lawan Allah. Kita nih bisi kekuatan, bisi kuasa ada. Lah. Jadi Tuhan urus ikam seorang. Makanya dua orang yang tapalipit, artinya nak kena kau bapak apa tuh? Paham ya tadi orang garing. Kena kau bapak lagi nah. Jangan nak berbangun, angkat tangan aja kada kawa. Bah, ulun hendak makan anggur. Nggih, ya nak koitan. Tulak sidin mencariakan. Ulun kada kau mangkat tangan bahai, suapi sidin. Coba, mun kita merasa kawah aja nih, suapi ulun bah, sonasin banyu api ke dikajal sidin setangkayan. Lah, oh sidin bantas sih dah. Ya lah. Lain. Bantas sidin. Ya bantas tuh lain bahasanya. Artinya orang sarik tuh menyuapinya. Lah. Jadi doa nang kabul, nang jahir itu kita nih kan doa nang tapalipit jara baharam harat sebenarnya sidin, inilah hidup sidin. Doa nang tapalipit nak hidin itu nang dikabulkan Allah.
Kadang kita ini berdoa, yalah apa jar abah guru, kita ini berdoa jangankan hendak dikabulkan Allah, jangankan hendak dijahirakan Allah, doa kita tadi masuk di dalam ibadah aja doa tuh kada masuk di dalam ibadah. Ya tadi kada sadar diri, kada bertaubat, pemakan daripada nang haram-haram, makan minum pakaian segala, belum bertaubat kita. Lawan diri kada sadar, kada tahu diri, jangankan masuk di dalam ibadah. Kita tuh minimal ujar abah apa? Masuk di dalam ibadah dulu. Jadi misalnya kita berdoa nih, kada zahir kan diterima, kabul sudah nih. Ud'uni astajib lakum, yalah. Diterima oleh Allah, cuma belum jahir. Selama doa kita itu belum dijahirkan, maka dihukumkan ibadah terus nih. Yalah, misalnya 2 tahun, 3 tahun hanya dijahirkan Tuhan. Doa kita tadi tuh, ya Allah, yalah, tambahin lagi seikong ulun gini. Setahun 2 tahun kada jadi 3 tahun hanya. Jadi selama menunggu 3 tahun tadi itu, nah, itu hukumnya ibadah. Tapi apabila sudah doa itu zahir, habis sudah. Yalah, bahasa pulang kita minta yang lain. Ini masuk kepada ibadah aja doa kada. Yalah, kayak apa hendak zahir. Ya tadi senenuhan jahir juga lain anunya bantas jadi tadi dikajal di muntung anggur setangkayan. Tuh orang nang sadik menjulungnya. Dah. Jadi paling kada kita tuh masuk di dalam ibadah dulu. Jadi selama doa itu belum jahir, itu berkepanjangan termasuk dalam ibadah. Nah. Jadi kada kawa, amunnya kada kita mengetahui belajar lawan tauhid, kita ini kada bakalan sadar diri. Jadi orang nang sadar lawan dirinya itu orang nang bertauhid. Ini berdoa kada bertauhid, semuaan itu dasarnya apa? Atas kehendak nafsunya aja. Ya tadi bantas ya Tuhan. Bantas tuh kasar bahasanya, orang sarik. Hanya ditali hati. Ajalah. Jadi ulangi sedikitlah. Somak tadi artinya mendengar Allah Ta'ala, lawan somam artinya tuli mustahil, ya tuli wajib Allah Ta'ala mendengar. Dalilnya laqad sami Allah, artinya sesungguhnya telah mendengar oleh Allah Ta'ala. Jadi apa saja di alam semesta ini tidak luput, tidak lepas daripada pendengaran Allah. Baik nang ada suaranya atau bunyinya, bahkan sampai nang tidak bersuara, nang geritik di dalam hati, semuanya tidak lepas daripada pendengaran Allah. Apabila kita sudah meyakini bahwasanya semuanya itu didengar oleh Allah, maka hendaknya kita memelihara anggota batang tubuh kita, lisan kita, hati kita daripada perbuatan-perbuatan tercela, karena semuanya itu didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah minggu akan datang kita masuk kepada sifat yang ke-12, yaitu basar. Nah, ini aja dulu yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun, minta halal, minta ridha.